mga bisita diri, mga rich kid, no? Snob. Mga bisita diri si Snob. For viewers, shout out. Thank you so much, guys. Sismi Karamay, salamat. Dalang salamat Sismi Karamay. 5 viewers, shout out. Sismi Army, dalang salamat sa imong pagtambay dyan. Sir Jade Traya, Sis MM Lo Bautista, Sir Boknoy Official, Sismi Sina Vlog, Sis Sina Mex Vlog, Kulanang Ali, Sis Felis King, Rev Janet 25 Vlog, Sis Jesseline, Sis Snow Art, thank you so much. Poo Channel, shout out. Yaw, salamat. Answer Master Rapid TV, salamat. Sir Genie Vlog 20, salamat. Sis Norms TV, Sis Snob, dagang salamat Sis Snob sa inyong cooperate Sis Snob. Congratulations Sis Snob. Palipad Sis Snob, Gcash lang. Kuya Lito Mabita, dagang salamat. Sis Arlene Vlog, Sis May Karamay. Salamat sis. Wala isa pa yan sis, no? Salamat din sa support mo dyan o sa blessings na imuhang garin nyo karon. Ako rapor, mauna ning. Ay, sige, pakan-pandas. Okay. Wala pa biya kung may kabalo ng mabasig secret millionaires ka. Palaylay ka kanila. Millionaires ka ha. Dikas na lang sis kay naanay tax ang naanay tax kay naanay tax ang palipad. Gikas na lang sis kay naitax ang palipad. Dito na ano, ang pamimber gani sis no, di ba 29 na no, ang bayan kay 31 na. Then ang kanang 49 of 49 sa member, ang ilang bayad no kay 61. Ang kipad da. Okay sis, i-send lang ni sis manang MG sis Snow ha. Salamat sis Snow. Oh, ikaw na lang ko yung sis ko. Generous kuan Alcero Monticalvo. Message na lang ko sis Snow. Generous para mag-friend. Hotel percent. Ayan, mag-end ako sis Snow. Dagan salamat sis Snow. Thank you so much. I-message na ko sis Snow ha. Kailan na kasi ako now. Ayun guys, mag-end ako guys. Dagan salamat. Ayan, sa mga naka-video dyan, shout out. Thank you so much guys. See you around and see you next time. I love you all and God bless you everyone. Ayan guys, puntahan ko kayo lahat guys kasi nakalista kayo dito. Ayan. Ayan, salamat sa inyong support guys. Ako ay mag-end na. Ayan, sa mga maiwan dyan, thank you so much sa support. Bye na guys. Is na. Salamat sis Snob sa voice is mo dyan. Wala na lagi highlights ni. Wala na highlights ang kuan. Wala na highlights ang other day.